Felis anochi, bon nochi Kòrsou, nos ta habri un anochi mas, serando nos atardi di djamars. Danki pa permití nos drenta den bo kas i kompartí ku bosan un entrevista mas sumamente interesante. Nos ta kontento di por saludá tur nos amigonan na nos islanan ruman tambe, na Aruba, Isla Riba, Hulanda, tur kaminda. Un plaser di bisa bosan bon nochi Kòrsou. Awe, manera kostumber, nos ta ei tantu atraves di 93.3 FM komo atraves di nos planta nashonal Telecuraçao Kanal 8 i tur su plataformanan ku ta forma parti di nos kompleho di transmishon pa nos yega te den bo kas. Awe nos invitado ta bai kombersá riba temanan ku mi ta sigur ku hopi hende tin interes, kuriosidat di di tende. Nos a bai kombersá awe ku lider di partido MFK i tambe miembro di parlamento, señor Gerry Schotte, eks prome minister tambe di Kòrsou. Señor Schotte, un felis atardi. Danki pa. Un felis anochi tambe na bo, señor Gruber i tur e televidentenan di e programa Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bo bai duna mi un tarhetito pa no lubida. No no no. Ami keda ami ke Kòrsou bon nochi mi keda yama. Si Kòrsou promé. Mi ta komprendé bo. Señor Schotte, nos tin un infinidat di tema i semper manera ta nos kostumber di un manera konstruktivo pero pa nos tende kiko tur Nos teleaudiencia ke sa di di tantisimo cos cu ta tumando lugar. Pero nos no por cuminsa e entrevista sin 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 papia di e mas reciente noticia cu a surgi y y manera nos tur sa den e ultimo temponan y atrobe semper mi ta bisa nos mester administra tanto e interes como explotacion di e media aki cu cierto Medida di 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 cautela pasobra hopi bia un cos cu tur hende tin acceso riba dje sin ningun control ta bon pa nos tambe tin e e interes ayi cu cierto medida. Pero no ta esey no ta kita cu nos tambe ta haya interes ora cu nos ta lesa riba Facebook of tur e otro medionan cu tin riba internet pa nos comenta riba un noticia cu a surgi en relacion cu un reunion cu a tuma lugar den un restaurant. Caminda algun persona tabata presente, nan a menciona algun nomber, mi no sa, pero entre otro señor Schotte tambe tabata presente segun e noticia, si nos por yam'el asina aki. Kico tin di berdad? Sí, ta tin inderdaad un reunion. Esaki a tuma luga ayera, pero no ta e prome reunion, ta varios reunion cu a tuma luga. Inderdaad, personanan cu Presencia politico. E tabata un reunion cu un agenda specifico of reunion amistoso? Tabata un reunion cu, si, un agenda ta tin topiconan cu a worde papia. Un agenda traha, no. Of alaga nos bisa, e ta tin un meta specifico pa Bon, sinta diferente, conversa? diferente personanan ta politiconan activo, ex ministernan, personanan interesa cu politica. Y t'esey ta trabou di politico. Papia y, en todo caso, elabora over di diferente topiconan cu den e momentonan aki sigur ta na nos curason como preocupacion. Y nos ta preocupa cu e rumbo Nos cu por nos. tende oficialmente ken cu ken tabata ta ey? Pasobra nos a Bon, tende ta tin ni. diferente hende. Ta tin Sheldry Osepa, tabata tin Amparo dos Santos, tabata tin señor Charles Cooper, tabata tin señor Carlos Monk, tabata tin señor Jorge Zulbarán, tabata tin señor Chester Peterson. Tabata tin tambe na mi wak señor Anthony Godet, si na mi wak como a lubida un nomber, no. Bon, Y e totalidad di personanan akinanan en berdad tabata ta un reunion en todo caso ameno, pasobra tabata den un restaurant Rose Garden, anto den e caso aki conversando. Nos a topa en berdad ta tin un personahe politico tambe di otro un partido cu ta tey sinta paden den restaurant, dus mi ta kere Inderdat e informashon over di e reunion ku a tuma lugá den e sala dilanti a sali for di esun ku nos tabata sa ku tambe tabata sinta E ei. reunion ta I no a dura sekreto muchu. tampoco. No, e no ta, wak, dia tin algu sekreto tin ku sosodé, ta E no ta sosodé bai den, sosodé na einan, e ta einan. sosodé Sí, sí. den un lugá en todo kaso no No públiko. públiko, sí. Pero e temanan preokupashon. Anto no konfundí preokupashon ku konspirashon. Ta dos kos totalmente diferente. I e politico ta esun cu tin cu ta preocupa p'e temanan cu nos tabata papia. Si no ta ki kico ta nos trabou? Ora nos no papia over i nan ta considera cu e politico no ta haciendo su trabou. Ora e politico ta papiando i hunta pa papia, anto mi ta kere ta esey ta locual a sosode ayera, anto papia over e topiconan aki, mi ta kere e ta haciendo locual ta toca na dje pa haci. I ta p'esey, wak, reforma. E reforma ku tin ku tuma lugá den e pais aki, e reforma konstitushonal, e reforma elektoral, kambionan ku tin ku sosodé den nos leinan pa diferente kosnan ku ta sosodiendo den e momentonan aki na Kòrsou stòp di sosodé. Pakiko? Pa e simpel motibu ku mi ta kere na final di dia nos mester tin un pais kaminda e rumbo di e pais e lokual ku e e pais na momento ku e bai e urna elektoral bai ehersé su voto liber, demokratiko i sekreto, e resultado i e refleho di lokual el a vota p'e ta e gobièrnu ku e tin sintá mañan. Laga nos ta honesto ku otro. E gobièrnu ku tin sintá awor aki no ta un gobièrnu ku e ta duna refleho di locual e pueblo scoge 19 di october 2012. Y ta p'e motibo ei. Y mucho menos despues di tur e acontecimentonan cu. Claro, hortamento di un asiento trobe, morto di un lider politico, asesina brutalmente, algo cu nos a condena, algo cu te dia djawe nos no tin e contesta p'e motibonan y e por a sosode cada un lider politico cu na un dado momento awe ta forma presencia den nos politica. Y ta p'esey ta un caso cu mester wordo Solushoná. Nos un por laga den laira e motibunan deskonosí i laga na kada ken pa vullen esaki. Pero. Laga mi link, laga mi link, señor Schotte, dispensa e interupshon, laga mi link e eksposishon ku bo a kaba di hasi ku un otro un laga nos yam'el komentario ku nos a lesa kisa un tiki mas promé ku tabata papia di intenshon di forma un partido nobo. Tin algun vinkulashon entre e reunion ku bosan tabata presente i e formashon di un partido nobo? Partido nobo di parti di ken? Bon, m'a komprondé ku entre otro señor Amparo dos Santos, inkluso m'a tene un entrevista ku señor Amparo. Inderdat, el a bis'el públikamente. Sí, el a bis'e na radio, ta p'esei. Pero nos no ta sinta einanan komo Personanan for mi ta lider politico di un partido existente, un organisacion politico. Señor Charles Cooper ta miembro di partido man. Tin diferente. Pero por surgi un un consolidacion di un forsa. Ah, bon, pero nos ta papia di aliansa. Anto un aliansa un tin no di ta un partido nobo. Pero cu nos tin cu ser aliansa, si, sigur. Tin motibunan balido awe pa nos tin aliansa. Esaki ta sigur e reforma cu tin cu tuma lugar den nos pais, caminda ta stop di horta asientonan di partidonan politico. Un persona cu 200 shen voto ta dicidi cu awor aki e sa exactamente locual e pueblo ke, siendo cu pueblo cabi papia. Pueblo caba di expresa y defini su voto ta kico e ta desea y di ripiente ta sali un for di left field y ta dicidi cu awor aki e, cu su 200 voto, of cu su 300 voto, of cu su 800 voto, sa exactamente kico ta locual e comunidad aki ke. Anto e cosnan aki simplemente tin cu stop. Garantia cu bo tin un gobierno cu ta dura 4 aña. Elegí bo promé minister a base di voto direkto. Skohe esun ku bo ke pa bira bo promé minister. Por ta asta parlamentarionan ku ta wòrdu skohé pa nan propio mérito, pa nan pa zona. Nan nos bisa ku Kòrsou ta wòrdu dividí den tres òf sinku sektor, kaminda kada sektor tin un kantidat, un bolúmen di kantidat di asientonan ku ta wòrdu batayá entre e dos kandidatonan mas fuerte i ku finalmente Pueblo ta haña su representante di su distrito y atrobe a base di votonan propio, a base di su propio meritonan. No un lider politico cu ta cue binti pico mil voto, ta laga tanto hende drenta den un lista, anto na final di dia un persona cu por ta ta number nuebe riba e lista cu nobenta voto, despues mañan den un coalicion ta dicidi awor cu pa su interesnan personal cu nobenta voto e ta kibra un gobierno y e ta dicidi awor di bay haci locual segun e E ta duna kontenido i argumento sufisiente pa bisa ku e ta validá e kue e asiento bai kuné. I. Un bia un bia den un foro un bia den un foro ta tin un diskushon similar ku partisipashon di algun grupo di hóben i hende ligá den nos komunidat algun tempu pasá. I ta den un diskushon kaminda entre otro tabata elogiá i kritiká e efektividat di e sistema aktual. I un di e kosnan ku semper tabata bisa ta ku e ta garantisá e demokrasia. Si mi ta kompará e resultado di e foro ei ku loke señor Schotte ta bisando, tin un e ta klòp. Mi por bisa bo, mi sa di ki tempu e foro ta, anto mi sa Dos si aña pasá. Ok, anto di dos aña pasá, lokual nos ta bibando awe, mi ta kere den último nuebe lunanan nos a wak kuater asiento, den ménos ku nuebe luna, move bai di un banda pa otro. A tumba gabinete Schotte hòrtando asiento. A forma un gobierno nobo a base di un asiento horta y prome ora nos a kere fiesta caba tin un asiento trobe cu a bay laga partido par na momento cu ta tin liderazgo nobo scoge democraticamente segun e partido durante nan eleccion interno pa liderazgo. Ke men wak señor Gruber y mi ta kere e totalidad di pueblo di Corsou cu ta sintonisa e programa aki Bon Nochi Corsou mi ta kere nos ta bibando awor aki den un tempo caminda Si nos ta hunta, nos ta bin huntu pa papia over di presente, preokupashonnan ku nos tin, ta pasobra nos ta preokupá ku futuro. Anto, E futuro simplemente paso nos tin un gobierno cu ta bayendo den direccion ekiboca. Ya. Si nos ta. Ekiboca den tur sentido. E no ta solucionando problemanan di e ciudadano. E no ta resolviendo e temanan cu na un dado momento ta preocupacion Si di bo nos ta haci un comunidad. radiografia di Corsou awendia, kico ta e partinan mas delicado cu tin na e momentonan aki? Insiguridad, violencia, criminalidad t'e tres puntonan cu ta asocia cu otro cu ta na pechu di preokupashon di habitantenan na Kòrsou. Alto kosto di bida. Alto kosto di bida. Un ekonomia ku bo entrada a keda kaminda e ta, pero e kalidat di bida, e preis ku bo tin ku paga p'e, a bin ta subi kada be bes bèk di nobo. I e Problematica aki ta bezig ta persigui e comunidad aki sigur p'e ultimo diesinku binti añanan. Caminda bo tin un compania manera Aqualectra. Magina bo, ayera e dos ex directornan pa bo weta con na pechu nan tin e comunidad aki. Pa 600.000 florin. Señor Anter Kaspersen su schikking kila cera cu cu gobierno, e gobierno actual. Y tambe pa nan paga su gastonan di abogado, el a buta beslag riba e kompania di produkshon di awa i koriente i distribushon di awa i koriente. E no tin kunes. No ta no ta import'ele kon tal ku e logra lokual e la logra ku e gobièrnu aktual pa a para e kaso, anto nan pag'ele pa e bai. E anto e otro un direktor mesun kos ku tin ku haña su berekening awor aki di su vakantiegelden ku na un dado momento pasobra, segun e afsprak ku e gobièrnu aktual i Aqualectra, nan no a paga nan konforme e afsprak, nan a buta beslag. Pero buta beslag riba ki tipo di kompania? Un kompania ku na un dado momento p'e último 30 añanan tin un lèkverlies di alrededor di 25 pa 30% den awa ku koriente? Wak, ta normal segun normanan internashonal i regulashonnan internashonal ku un kompania di utilidat ta mantené un lèkverlies di entre 25 pa 30%? O señor Schotte, mi sa ku un di e puntonan ku ku bo a nos a menshoná bo nòmber poko dia pasá, pasobra den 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 periodo tempu ku mi ta tin e programa Mainta ku nos a evaluá ku diferente personalidad, semper mi tabata bisa ku e tema energétiko ta tin mester di un trato special den nos comunidad y te hasta m'a menciona e temponan aya cu mi tabata pensa cu a yega e momento cu Corsou mester a haya un persona cu un caracter si no ministerial a lo menos cu un posicion hopi halto pa dedica su dia a dia cu un posicion ehecutivo na e estudio y planificacion di nos cuestion energetico. Asina, señor Schotte a a subi cu cu gabinete den gobierno, bo mes a tuma e e e posicion ey, laga nos bisa. E columna energetico cu un par di compania cu tin di haber cu nan, inderdaad tabata resorta bao di Ministerio di Algemene Zaken. Esey a na bo un conocimento real, mi ta kere, a lo largo di tur loke basi, casualmente m'a menciona, nos tabata poco dia pasa tirando un bista, keiru den e parke Molina nan ey, di e situacion energetico y y y y awendia nos a mira cu atrobe e machinan cu nan a despedi bia pasa nan ta y bek. Nan a bini. Nan ta y bek no, nan ta y bek na granel. Ta un diferencia hopi grandi. Well, pero nan ta y bek. Si, pero nan a aumenta nan presencia. Nos ta papiando kinanan di un pais cu ta tin 44 megawatt di agreco di huur. For di 2008, anto awor aki un pais ku tin den aña 2013 tin alrededor di 60 pa 80 megawatt di koriente di hür Paso a ta traves di tin ta tin un konteinernan. nesesidat energétiko pa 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 satisfasé demanda, pero pero ki si nos ta kompará loke ba bai laga ora ku ba baha fi gobièrnu i loke tin awendia pa e suministro di energia pa komunidat. Laga nos papia primeramente di esei. Kiko ta e diferensia? Bo sa kiko ta e kos pekuliar, señor Gruber? Ku e motibu pakiko na desèmber 2011 por a manda 22 megawatt di Aggreko bèk kas tabata ta pasobra ingenieronan, managernan di Aqualectra den nan plan di un eskema di rekuperá retraso di mantenimiento den plantanan eksistente den isla, na dòk i tambe na Mundu Nobo a rekobrá e kantidat di megawatt pa nan por a dispidí, yama yo, e 22 megawattnan di Aggreko. Ke men no tabata ta pa falta di kompra di makinaria nobo na tempu, pa nan por a ehersé e instalashon, implementashon, na tempu pa nan por a manda 22 megawatt di Aggreko di hür bèk kas. Si mi ta komprondé bon, nos ta tin e kapasidat di produsí. Retraso di mantenimiento den plantanan propio ku no por a drei na un nivel mas haltu, por ta su 80% i tabata drei den su 50, 60% pa motibu di retrasonan di mantenshon. Ke men rapòrtnan i mi tin e dokumentonan, ok? Pero bo a bisa ku tin un trato speshal den energia, klaru, tin un trato speshal den energia na Kòrsou, Frente Sivil, Fundashon Akshon Sivil, Ministerio Públiko, ku ta mete den kosnan, pakiko? Pasobra ta e mesun direktornan, eks direktornan, ta esunnan ku a traha tur e kosnan pa Fundashon Akshon Sivil. Nos tin un grupo ku a logra dominá den e último un aña i mei, huntu ku sierto hendenan ku ta presta nan mes den nos komunidat, den sindikatonan, pa di un manera òf otro nos mantené tur kos status quo. Awe práktikamente rònt mundu, i remarkabel tabata ta ku siman pasá gobièrnu peruano, presidente Ollanta Humala su minister di energia a anunsiá ku Peru ta bai invertí den panelnan solar pa proveé 2 miyon habitante di Peru, ku ta personanan di ménos rekurso, ku energia kompletamente grátis atrabes di un rekurso natural, atrabes di panelnan solar. Ke men awe, no solamente Peru, Colombia, paisnan na Europa, Spaña, Turkia, práktikamente rònt mundu, Merka. Presidente Obama a anunsiá ku Merka ta bai over na un maneho energétiko kaminda nan ta bai hasi mas uso di nan propio rekursonan natural, gas, energia solar. I nun dado momento pakiko? Pasobra ta un realidat ku niun ekonomia den niun pais no por haña e impulso nesesario awe si nan no baha nan kosto di hasi negoshi, si nan no baha e preis haltu di kosto di bida. Pero pa bin bèk riba bo pregunta original, kiko ta e preokupashonnan mas grandi den e komunidat aki? Esei. Nos sa e diferensia, e diferensia di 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 e situashon ku bo bai laga i loke tin awor aki pa loke trata suministro di koriente. E ta mas efisiente awendia ku tur e agregonan? Efisiente? A base di kiko? Fe ora bo tin ku hür un generator ageno pa bo produsí koriente, ya kaba bo tin un gasto ku no ta normal den e konstrukshon di e tarifa di e Ke preis. esei ta nifiká den e preis di Ku koriente? normalmente un kompania lo tabata bezig ta schrijf af su invershon ku el a hasi den su propio planta i no ta bezig ta kalkulá den e tarifa na e konsumidó e hürmentu di 60 pa 80 megawatt di hür. No ta normal. Ke men e pueblo n'e momentonan aki, i no duda, no duda, señor Gruber i pueblo di Kòrsou ku ta wak n'e momentonan aki e programa, ku e oumento di e tarifa ku ta bini kuminsamentu di luna awor, ta basá riba e productiemix robes ku Aqualectra kuminsá hinka atrobe den su sistema, den su skema di produkshon. No duda. Ya, ya, ya. Pasobra no por ta asina ku e derivadonan di e produktonan di krudo ta baha n'e pòmpstashon, anto por ta e heavy fuelsnan tambe a baha, anto repentinamente tarifa di awa ku kuriente si ta subi. Anto rei e ta relatá bèk na e productiemix inefisiente ku e kompania ta hibando. Pero t'esei ta e realidat di Aqualectra. E último 20, 25, 30 añanan Nan tin un produccion ineficiente, nan tin un par di planta asina bieu cu mester a wordo reemplaza 10 aña pasa, cu te cu poco dia te ainda tabata riba nan red di produccion di coriente. Con bo por tin turbinanan cu ta produci coriente na 80 cent of un florin pa kilowatt, anto bo ta bende na tarifa di 75, 80 cent kilowatt? Y sinembargo, mind you, pueblo di Corsou y esnan cu ta scucha, E tarifa di 75 òf 80 sènt pa kilowatt ya kaba ta un preis haltu kompará ku lokual e region den su totalidat ta paga. Kòrsou ta den e tòp tres di tarifa di awa ku koriente mas haltu den e region aki p'e último 25, 30 añanan. Señor Schotte, si nos a bai bèk na e kuminsamentu di nos kombersashon kaminda nos a papia di reunion, tambe tin bisá den e medionan sosial aki ku Ku ta e meta kisas bo mes a komentá algu bisa ku tin un diferensia entre konspirashon I preokupashon. i preokupashon. Sin embargo nos no ta papia di konspirashon pero si tin un preokupashon real i un intenshon kisas di tuma akshon pa koregí loke ta pasando por sona lógiko ku bosan tin e deseo di kisas fomentá un reorganisashon di un koalishon nobo, e reorganisashon di un gobièrnu nobo, pa nos dun'e pa nos no papia di basha gobièrnu abou òf tumba gobièrnu. Kiko ta e e meta den momentonan aki di bosnan? Prepará pa un próksimo elekshon òf tuma akshon No, pa trese señor un Gruber. kambio Nos ta inmediato. bai bèk na e e komienso di e programa. Nos ta preokupá p'e rumbo ku nos pais ta kohiendo. Nos tin un gobièrnu ku ta bayendo den un rumbo ekiboká. Nos ta nos tin un gobièrnu ku no ta solushonando e problemanan di e pais. Nos tin un gobièrnu inkapas. Nos tin un gobièrnu ku e e e pueblo ta kategorisando komo un gobièrnu malu. Un gobièrnu ku tin un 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 rating di desaprobacion asina haltu cu na un dado momento e rumbo di e pais den e proximo seis lunanan por bay den un direccion completamente catastrofico. Y ta enanan e preocupacion ta nace. Nos no tin nodi di reuni. Anto, na mi cue, mi ta cue e nombernan. Con mi ta si forma un coalicion nobo cu señor Amparo dos Santos? Cuanto siente tin? E no tin. Con mi ta si forma un gobierno nobo cu señor Anthony Godett? E no tin presencia politico mas como organisacion politico. Señor Charles Cooper, cu cuanto asiento mi ta papiando? Cinco cu uno, cu dos, ta shete. Señor Carlos Monk, e no tin presencia politico. Ke men fomenta pa un coalicion nobo? Dikon? Dikon semper ora publikamente un par di hende topa otro kontra otro, e mester ta e tema di konspirashon, posibel tumbamentu di gobièrnu, posibel reforma di e koalishon aktual? No. Simplemente motibu ta preokupashon. Preokupashon. Anto preokupashon ku un dado momento, n'e momentunan aki, ta válido. E pais ta biba den un inseguridat. E pais ta bibando temanan di kosto di bida atrobe altu. No ke la baha, pero e perspektiva ku kosnan lo kambia, en todo kaso na e momentonan aki no t'ei. Falta di empleo, falta di oportunidat, tin abuso laboral sosodiendo den nos komunidat pasobra e trahadó no tin choice di bai otro kaminda, dus e ta soportá Abuso laboral, pasobra e doño di trabou sa ku e ta suheto na mantené e trabou ei kueste loke kueste. Ante e maltrato ei no laboral ta bini dor ku no tin oferta, no tin oportunidat p'e hende disidí si no t'e trabou aki t'e otro trabou. Wak, kreashon di empleo no, kreashon di empleo no, no ta algu fásil. Pero na momento ku bo a logra un proyekto manera Sambil, 2000 kupo di trabou, na momento ku bo a logra un proyekto manera Ctex, un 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 proyekto grandi, no solamente na e resultado di implementashon di e bunker aki na momento ku e keda, pero un nivel di kuponan di trabou haltu ku ta atraé por ta asta ingenieronan di informátika ku nunka den e último dies diesinku añanan no por a haña un oportunidat bèk na Kòrsou. Mi ta papiando di oportunidatnan di trabou di un nivel abou. Mi ta papiando di un eskema di un totalidat di diferente kuponan di trabou nobo. Pero no ora gobièrnu ta wòrdu tumbá, Gabinete Schotte, ta bin un gobièrnu interino pa dos luna i mei ku ta bisa ku nan ta bai drecha tur kos den dos luna i mei, nan no hasi nada. Nan no hasi nada. Ta bini unu ku ta bisa ku den seis luna nan ta bai hasi tur kos, Gabinete Hodge, tampoko no a logra nada. A pasa un lei di seguro mediko basiko kreando un pustema sosial den nos pais, un time bomb sosial ku anytime ta bai eksplotá. I dikon? Despues ku e lei a pasa, kiko bo por hasi òf kiko kisas ta e solushon ku bosan for di e bankada di oposishon por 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 pone riba riba un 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 futuro soño pa e pensionado bisa tin un esperansa pasobra e pensionado realmente aunke tin organisashonnan ku aparentemente ta trahando pa bin ku algun solushon òf a lo menos pa eksigí un solushon hopi di e pensionadonan a bisa boso kiko mi ta koloka e wantenan kaba pasobra mi mi por hasi nada mas. Señor Gruber e solushon tabata ta 23 di januari 2013 no pasa un lei ku no ta bon. Pasobra, ki b'a logra? Na final, b'a logra e meta? B'a logra salda bo debakel finansiero ku bo tin pa motibu di negligensha? Kòrda bon, seguro médiko básiko i tampoko e fondo di AOV no ta un problema di tres aña. Ta un problema di binti aña. For di diesnuebe 97 nan sa ku e fondo di AOV ta bai bati bankarota den 2011, 2012. I e polítiko sin boluntat polítiko a sinta wak sin hasi nada for di 19 97 bin ariba. Anto ora yega un gobièrnu responsabel ku a wak kua ta e problemanan struktural ku kada aña ta monta shen miyon di défisit por lo muy ménos den e presupuesto di pais i ku den dies aña lo bo yega bèk na mil miyon florin di debe, ora a kartan i ta bai atendé ku e edat di penshun. AOV. Ora bai atendé ku e seguro médiko básiko, Bo por pretendé si di bai drecha finansas públiko atraves di un lei sosial. Anto einan e fout ta sinta. 23 di yanüari solushon tabata ta no introdusí un lei ku na final ta bai krea un situashon sosial negativo den bo pais. Ora bo tin ku pasa un lei sosial no, bo tin ku zòrg pa e lei sosial kumpli ku lo sosial. Duna e habitantenan den pais Kòrsou lo hustu, lokual nan meresé. Si nan tin ku tin un pakete básiko ku ta duna nan dentista, ku ta duna nan e dòkter di wowo òf e bril kubrí i ku ta duna nan akseso na tur e nesesidatnan médiko ku nan tin, no opstante ki edat nan tin òf ki seguro nan ta bin for di dje. Pasobra e meta general tabata ta, señor Gruber, tabata ta pa uniformá e tipo di seguro. Kòrda bon, nos a sali for di un pais ku PP Card, FZOG, SGTZ, BZV, SVB. Nos kier a uniformá e kos, anto duna e komunidat, e pueblo, abo pueblo di Kòrsou, e pakete hustu. Kina a bai hasi? Señor Jardin, ku ta e kreador di bai drecha den un lei sosial kon e ta drecha su finansas públiko, ba mata sosialmente e pakete básiko, seguro médiko básiko, dunando, kreando un pustema soshal den nos komunidat. Anto djaya bandanan pretendiendo ku asina aki bo ta bai logra e situashon finansiero. Anto promé ku e lei a wòrdu aprobá anochi, koalishon ya kaba tabata preparando un moshon. Nan a aprobá e lei i despues nan a aprobá un moshon kaminda nan mes, koalishon, a indiká gobièrnu ku den tres luna e tin ku bin ku un lei nobo. Ke men e anochi mes e koalishon aktual, e gobièrnu aktual a atmití ante oposishon i pueblo di Kòrsou den su totalidat ku e lei ke ta pasando no ta bon. Ya. Señor Schotte, e presupuesto pa 2014 ku a wòrdu someté na na advis e ta e ta e ta konta ku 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 balansa adekuá? Nos no a weta le e presupuesto di 2014. Nos a weta awor aki e promé supletuar di aña 2013 ku a wòrdu atendé den Komishon Sentral i ku nos ta wardando kontestanan ainda di parti gobièrnu ku nos no haña. Presupuesto di 2014 ta bini den desèmber, no awor aki. Pero Lokual a e wòrdu advis. entregá, lokual a wòrdu entregá awor aki ta supletuar di 2013, e promé supletuar. Esei ta lokual nos a trata den Komishon Sentral un par di luna pasá, promé ku reseshon. Ya. Tin un fenómeno ku nos ta haña sumamente delikado i ta hecho ku nos nos wesi lomba di ekonomia ku ta nos turismo na e momentonan aki ta acéfalo si nos por bisa, no tin un kabes, no tin un direkshon, aunke ku tur respet pa tur e funshonarionan ku ta traha den ofisina di turismo ku por mantené e e e e oksigenashon di e aktividatnan di tur dia, tòg ta rekerí di di un direkshon i di un planifikashon ku vishon ku tempu. Na e momentonan aki esei no ta tumando lugá. E ba bai Venezuela pa purba di intermediá a fabor di e kompania DAE. Kiko e dos temanan aki bo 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 sintimentunan ta na e momentonan aki? Bon, mi ta kere riba e rumbo di turismo, si henter e gobièrnu no tin kòntròl riba e rumbo di e pais, no ta nada straño ku esaki ta settle down bin den otro, nan nos bisa, karteranan i ministerionan i ku finalmente ta mishi ku un pilar ekonómiko. Mi ta kere tin un problema, un guera ku nan a bai buska ku un direktor, anto ku esei por ta ta e kabes ku bo ta menshoná, pero mi ta kere ya, henter e komunidat aki ta bibando i eksperenshando ku nos ta bibando den un gobièrnu ku praktikamente, bon, nan no tin un programa di goberashon, nan no a presentá un programa di gobernashon tampoko. E 1700 miyon florin, pasobra no lubidá, ora nos ta papia di gobièrnu, nos ta papia di e potenshal ku e pais aki tin, e pais aki ta produsí den presupuesto di gobièrnu 1700 miyon florin tur aña. I ora un gobièrnu presentá un programa di goberashon ta pa indiká Parlamento i pueblo di Kòrsou kon e ta bai gasta den e nuebe ministerionan i duna atenshon na lokual nan ta e kosnan primordial pa laga e pais aki avansá. Den e kaso aki pa ku turismo i mi ta kere DAE ta remarkabel ku den e ultimo dianan aki bo ta atendiendo ku un rapòrt ekonómiko ku eks minister di ekonomia señor Steven Martina a laga traha ku awor aki su mes gobièrnu ta diskutiendo si e rapòrt ei tin valides pa lokual e ta indiká pa ku turismo for di Venezuela i tambe impakto ekonómiko ku desapareshon di DAE lo tini pa ekonomia di Kòrsou. I ta e rapòrt ku ta papia di e shen mion dòler. Di totalidat ku lo tin komo gòlpi negativo den ekonomia den 2013 pa si akaso lo tin un bankarota di aerolínea DAA. I mi ta kere na final di dia nos tin ku konsiderá ku un pais bisiña manera Venezuela kaminda ku pa aña sifrasnan di aerolínea DAA ta indiká ku ta mobilisá alrededor di 180 pa 200 mil pasahero for di Venezuela ku e aerolínea aki so ta 200 mil hende menos ku un dado momento lo bo pèrdè. Kiko tabata e resultado di bo gestion na Venezuela? Bon, mi ta kere, na promé lugá, nos a indiká duidelijk na e trahadónan ku nos no ta gobièrnu, dus mi no ta move ku e kapasidat di toma di desishon ku gobièrnu tin, i nos por a weta tambe ku e gobièrnu aktual ta entorpesé kalke proseso pa yega na kalke modalidat positivo di lokual nan por sosodé en torno e aerolínea di DAA. I esaki pasobra mi ta kere tin diferente ministernan ku otro un pensamentu i ku na un dado momento no ta yega na un konsenso pa kuida di bèrdat e 380 trahadornan por ta lokual di bèrdat DAA ta nifiká. I mi ta kere e solo echo ku awe e gobièrnu aktual ta diskutí su propio rapòrt di su propio Ministerio di Economia, di su propio ex Minister di Economia, ya caba esey ta indicativo ta con brua en todo caso e gobierno aki ta funcionando. Tin Pero. voluntad, tin voluntad na Venezuela pa yega na un acuerdo di Bon, solucion pa. e ultimo informacionnan cu nos ta goza di dje ta cu e actual general di INAC lo wordo reemplaza. Nos a tende caba e nomber di e general nobo cu ta bay bini. Toevallig ta un di hendenan cu nos a papia cune tres siman pasa. Tin un decision nobo di INAC ku a sali resientemente 25 di yüli no na fabor di DAA i tambe tin na nos bista tin un desaroyo tambe den e lokualnan ku lo por wòrdu si pa ku Cadifi pero nos a kaba di informá 2 dia pasá gerensha di DAA over di e na nos bista e posibel solushon ku tini pa ku e mas di 20 mion dòler ku tini na Cadifi ku esaki si ta un informashon positivo pero mi ta preferá pa DAA su gerencia mes manehá esaki finalmente ora e desishonnan di lokualnan nan lo ta interesá di hasi sosodé mobilisá. Ta importante dikon pasobra e strès finansiero ku e kompania ta den dje awor i ki na momento ku bo por haña e monto aki di plaka den un gòlpi riba kuentanan di DAA aki na Kòrsou ta resolvé hopi di e strès finansiero i duna e kompania espasio pa por hala rosea. Señor Schotte, nos tin ku kumpli ku algun mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel. Señor, nos ta kontinuá ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou, kombersando awe ku nos invitado, señor Gerry Schotte, parlamentario, lider di partido MFK, eks prome minister di Kòrsou. Nos ta papiando riba e preokupashonnan ku ta reina den un grupo di nos komunidat i muy espesialmente di un grupo polítiko òf di diferente agrupashonnan, siudadano, lider di partidonan, etcétera, ku den e último dianan a manifestá nan preokupashon pa sierto aspekto den nos komunidat. Nos ta duna atenshon den e kaso aki no solamente na e posishon di señor Schotte komo parlamentario, pero tambe komo lider di su partido. Señor Schotte, sin duda ku den un komunidat tur loke nos por hasi pa mehorá e orientashon di nos pais Kòrsou ta di aplaudí. Sin embargo, e nesesidatnan di e núkleo mas elemental di un sosiedat ku ta su famia, di e siudadano komun, manera nos a kombersá un ratu pasá, medisina, preisnan aksesibel pa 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 kuminda, pa tur loke nan tin mester, ta un nesesidat real ku ta hasi ku un pueblo por aprobá òf desaprobá un gestion. E situashon general di nos barionan sigur, si si nos ta mira por ehèmpel te asta mi tin ku bisa pa apariencia hopi lugá den nos komunidat ta laga hopi di deseá. Laga nos pone ku e banda kisas di estétika, aunke nos komo isla turístiko mester kuida nos imágen, nos apariencia, nos kayanan, nos Washingtonianan kuminsá si ta úniko palu ku nos por pone ku ta asina si nos no ta duna mantenshon en bes di un artíkulo, un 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 elemento dekorativo, e ta un e ta un problema riba su mes. Mobilario ku ta trese eksigí hopi mantenshon. Sí, sí, sí. Anto nos tin diferente sirkunstansia ku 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 poko dia pasá un rotonda ku a wòrdu trahá den otro banda i ku si nan no a pone un señal outonan ta pasa riba dje pasobra ta tin un iluminashon, un kos ku a keda na mitar. Nos a puntra e minister di tempo ya dikon sí pero e kontratista sin a kaba sí pero e ora ei komo kiera ku kontratista sin a kaba ta p'esei outonan ta pasa riba dje kada biaha. Anyhow, kosnan ku nos ta mira ku ta rekerí di gerensia. I atrobe, manera mi ta bisa den tur programa. Nos no a sinta aki nan awe tardi ni pa kibra imagen di niun gobierno, di niun hende, simplemente pa manifesta e realidadnan ku nos ta mirando tur dia. Awe e realidad di nos barionan. Kon bo ta mir'é? No, bon, e ta un realidad hopi grandi. Census di añanan ochenta, census di aña nobenta, census di aña 2001, censo di aña 2011 ta indica cu di bo 270 barionan bo tin 150 bario cu un retraso social economico den nan. Ke men, durante e ultimo kuater dekadanan bo situashon ta igual. I mester tin un programa integral. Kiko e plan aki ta kontené? Plan Nashonal pa Desaroyo Bario ta un plan ku ta un programa. Ta un programa di dies aña. Kon bo ta logra atendé kada aña ku diesinku bario kuminsá na Tur e instancianan, tur e fundacionnan, Reda Social, Unidad di Bario, otro instancianan, NGOsnan, cu a bin ta traha den e barionan aki, e pueblo di e bario, den colectividad, yega na raportnan similar na esaki. Esaki toevallig ta e raport di Barber. E raport di Barber cu a wordo traha hunto cu e comunidad di Barber. Un raport caminda Ba analisá su entorno kon e ta biba. Ba analisá su metanan, kiko nan ke logra pasobra nan problemanan ta tal. Kon nan ta logra desaroyá nan mes di ta e, nan nos bisa, e e mucha i bira e adulto den nan bario. Nan famia i nan entorno. Seguridat i e last ku nan tin den e komunidat òf den e bario ku nan ta biba. Nan partinan di infrastruktura. Ta un ta un rapòrt tra trahá den kolektividat a base di diferente rapòrtnan ku Den ta konhunto ku e eksistí, habitantenan? sí, ku ta eksistí kaba na e momento ei riba e pasobra tin bario ku tin rapòrt riba nan, tin bario ku no tin. Pero tin hopi trabou a wòrdu hasi sosial den nos barionan. Ora e programa di Plan Nashonal ta bini, lokual e ta hasi ta kuminsá na puntra tur lokual tin. Pa na un dado momento hasi un asesoria, hasi un screening di tur lokual tin, anto bai bèk den e bario pa último bia i di un manera kolektivo akumulá di e pueblo, di e bario, kiko ta finalmente lokual nan ke a base di e problemanan ku nan ta konsiderá. Anto traha riba un programa kaminda nos integrá ku tur nuebe ministerio ta traha den direkshon di esaki. Dikon? Pasobra Falta di sèn no tin. Tin 1700 miyon florin ta wòrdu invertí den diferente kartera den e pais aki. E problema ta ke ta wòrdu invertí hopi bia robes, sin fiha e prioridatnan ku di bèrdat tin den e pais. Anto, un rapòrt asina aki ta indiká bo eksaktamente kua ta e diesinku barionan su nesesidat, kaminda ku, unu, ku presupuesto di pais, Ku fondonan manera esun di Union Europeo ku ta 11.25 miyon euro ku nos a firma na Sint Maarten aña 2012 pa manda 25 miyon florin den sinku bario, proyektonan ku a wòrdu aprobá dor di Union Europeo basá riba Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, ok, proyektonan ku ta bai start un djis aki pasobra nos a firma nan, nan a wòrdu aprobá, nos a someté nan, pero tambe Fondo speshal, e sinku sèn riba gasolin i tambe diesel, ku lo a bai pa drecha kanchanan di deporte, pa drencha plenchinan ku parkenan den bario i ku na un dado momento lo a duna bèk e poblashon di Kòrsou e sentido di koheshon soshal, bibando bèk kaminda riba su puntonan di enkuentro públiko e por kontra otro bèk i tin e e, komo ta bisa, e kombibensia nesesario ku tin ku tin ku ta yuda hopi bia p'e desaroyo den un bario bai di un forma mas rápido aselerá den e direkshon positivo. Anto e koki nos no ta invent'ele for di un matrix ku no ta eksistí i a funshoná. No, nos ta nos ta tutse bèk ku programanan similar ku tin ta funshonando na Brazil, den e favelasnan, pero tambe na Colombia, na Medellín. E programa Urbano Integral ku a wòrdu introdusí dor di edu, e empresa di desaroyo urbano, ku por sierto a kaba di gana den 2013 e premio Veronica Rudge Prize ku ta e premio di desaroyo urbano mas haltu ku ta eksistí di Universidat di Harvard na momento ku un programa, un plan, Un proyekto ta kambia entorno di un siudat den su totalidat den un desaroyo Kon bo ta mira, duradero. kon bo ta mira e, aunke mi sa ku na Kòrsou Si nos no por bin kla ku un hospital, dificilmente bo por bin kla ku desaroyo di un siudat kompleto. Pero kasualmente den algun tempu pasá, nos a ta komentá algun dia tambe resientemente, di un bishita ku nos ta tin di un arkitekto italiano venezolano ku ta ta biba na Caracas, pero el a bai representá Venezuela den e Bienal di Arkitektura na Venecia. I un dje puntonan importante ku a resultá faboresí den e den e votashon tabata e echo ku awendia ta tene kuenta ku e partisipashon siudadano a traves di su instansianan den e desishonnan ku tin di aber ku desaroyo urbanístiko. Es desir, si nos ta bai traha un plasa, e siudadano ta bisa e plasa ta pa nos us'el, pa ami ku mi yunan ku mi ñetonan. Anto kon bin un hende ku ta un arkitekto ku ke gana plaka ta bin disidí kon e ta bai desaroyá nos bario kaminda mañan mi yunan tin ku bin biba? Anto e factibilidad, m'a puntra kico ta e manera, tin diferente metodo pa laga e ciudadanonan a traves di su institucionnan participa den e decisionnan aki. E ta desde luego un proyecto orienta cu un cu un orientacion socialista of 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 di participacion social, pa no usa e palabra socialista como un stempel politico, pero di participacion social. Ki bo ta pensa di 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 e mentalidad ey caminda e ciudadano Ta wòrdu tene kuenta pa e tumamentu di sierto desishonnan. Bon, e metodologia ei nan ta yam'el e e kolektividat di tur e partisipantenan esenshal pa ku esei di mes tin ekspertisio ku no dado momento di parti di e arkitektonan aki pero den konsulta ku e pueblo ta yega na e definishon arkitektóniko korekto ku na final por funshoná tambe. Pasobra nos komo hende ser humano por tin un pensamentu di algu ku nos ke di un forma, pero ku finalmente den ingenieria di konstrukshon esaki no lo ta posibel. Pero t'e kolektividat i ta parti di e metodologia ku a wòrdu implementá den ter e Plan Nashonal pa Desaroyo di Bario. Kòrda bon, Medellín no, ta un siudat na Colombia ku ta pasa den añanan ochenta den e ta e segundo siudat mas peligroso na mundu ku 9000 morto pa aña. E ta pasa di añanan ochenta awe transformá su mes di aña 2004 pa awe 2013 den apenas nuebe aña den un suidat ku awe ta wòrdu konsiderá un di e suidatnan komo atrakshon turístiko mas ideal den Colombia su totalidat. Ademas tin un potenshal akadémiko masha grandi. Klaro, pero. Paso e temponan di e terorismo e hendenan ku ya sea pa motibo di sen obtené for di droga si òf no, pero hende ku ta tin moda manda tur su yunan pa protehá nan di eksploshonnan, di bòmb, etcetera, manda nan estudia afó. Òf famianan ku tin rekursonan finansiero altu na Colombia, A saka tur su yunan pa protehá nan. Òf práktikamente nan yunan ta kore den outonan blindá. Maginá bo, un yu di seis, shete aña ku for di su edat di seis aña ta wòrdu transportá den un Land Cruiser blindá pasobra i ku ta kana ku eskolta. I nos a pasa, nos a kabi retorná bèk for di Bogotá. Awor aki, djasabra, nos tabata djabièrnè, nos tabata huntu ku eks presidente di Colombia, señor César Gaviria, huntu ku su yu, prometedor den polítika colombiano, presidente awe di Partido Liberal. Por cierto, tur cos ta indica cu nan lo gana e eleccionnan proximo pa Senado y cu obviamente nan lo sostene candidatura tambe di presidente Santos pa reelegi su mes pa cuater aña mas. Pero ora nos a tin saliendo for di un area caminda nos a bay pa un presentacion, Nan a mustra nos e skolnan kaminda e polítikonan, empresarionan importante dje pais, anto un sekshon speshal pa e skoltanan parker nan outo. Ke men, bo ta biba den un insertidumbre ku na un dado momento a buta ku den añanan ochenta, añanan nobenta i awe te ainda bo ta kuida, pasobra na un dado momento mas bo tin, mas interes tin por ta pa algu sosodé bo, bo ta biba bou di un incertidumbre di inseguridad. Pero e tema general na Colombia, na Medellin, Bogota y practicamente Colombia den su entorno y e labornan cu ta wordo haci awor aki pa cese e pa reina paz entre gobierno y e gruponan arma, t'e tema cu E presidente Santos actual ta bezig ta entamando. Awo señor Schotte bo a menciona un tema interesante, pasobra casualmente a sali den medionan di comunicacion cu ya e ministernan a cuminsa haña les di tiramento, locual ami ta sinti cu ta un un decreto di guera pa proteccion desde luego. Ami no por imagina mi ora cu tur e ministernan a caba di haña training kico ta bay pasa. Si saliendo di un reunion di ministerraad, anto un hende ta pasa un auto cu cu glas preto etcetera, baha un glas, un hende ta saca un man, ya sea pa bota un cofo of en berdad pa tira, mi no ta imagina mi tur e ministernan ta saca pistol cuminsa pra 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 pra, ami, anto pakico e e siñamento ey, kisas e ta sona un tiki exagera, pero pero e cos aki ta realmente e solucion pa nos trece siguridad bek, mi ta comprende cu un persona ta sinti su mes Mas sigur si e tin un arma huntu kuné i si e sa us'el, pasobra tantu bal bo tin un arma i kisas esei ta e motibu di e training, pero e ta mas gasto, mas risiko, mañan nan ta kita e arma for dje, ku e mesun arma ku nan ta kita for dje nan ta mat'e. Ki bo ta pensa di. Bon, mi ta kere na na promé lugá si bo tin un arma bo mester sa us'é si. Pa mi tin derecho konforme lei di tin un arma anto mi no sa us'é, bo ta un peliger. Riba pia i ku ta move. Ke men esei ta mi promé opservashon. Ku mi tin ku arma mi mes. Anto awe, segun e komentarionan den prensa, manera bo mes ta bisa, nan a kuminsá bai training di esaki, aparentemente tin un kos ku nos no sa. E nivel di seguridat rondó di nan a wòrdu alsá pa un motibu ku en todo kaso nos komo parlamentario awe te ainda no sa. Bo ta di akuerdo ku e training aki of? Bo sa, mi ta bolbe ripití bo, si bo ta rei kana ku un arma pasobra konforme lei Bon, laga mi bo tin kambia ku tin un pregunta. arma, Bo mi ta ta di kere akuerdo? no kana ku un arma anto bo no sa kon us'el. Bo ta di akuerdo ku e echo ku un minister ta wòrdu dotá di un arma anto ku training huntu kuné Bo sa, òf den mi ku no? tempu, na momento ku mi tin e e seguridat di Landbeveiligingsdienst, anto ami semper ta tin Solamente dos. Bon, no ta tin tampoco historia di locual a sosode sinku di mei ultimo. No, ami no tabata tin e pakico di cana cu arma, mi no tabata cana cu un arma tampoco, aunke Tabata, conforme awor si. de ley di añanan ochenta bo tin e derecho di tin e arma. Dus ami no tabata tin e motibe. Pero mi ta kere Tin algu ku nan no ta komentando nos ku por ta dador esei a alsa e nivel rondó di nan. Pasobra mi ta kere si e pais ta bibando den un situashon di insiguridat, mi ta kere e promé akshon mester ta ku abo ta harma bo mes, anto bo no ta komuniká kua ta e plan pa nos trese seguridat den nos pais. I no lubidá, komo lider di MFK m'a indiká na diferente okashon públikamente ku na momento ku tin un programa, un plan integral pa nos atendé ku e situashon di siguridat den nos pais, e minister di Hustisia aktual por konta ku nos sosten. Lamentabel ta ku te dia djawe te ainda ningun plan integral no a wòrdu presentá na nos, laat staan e programa di goberashon den su totalidat. Pero mi ta kere e problemátika di insiguridat den nos pais ta asina grandi ku mi ta kere tabata urgi Pa basta dia kaba e minister a trese klaridat di un plan kaminda e ta bin parlamento anto ta Balaga buska algo kla, e señor Schotte? sosten total. Den e sentido e balaga algo kla pasobra Bo, ami nos no a papia tabata semper di maneha, ami no kontinuidat. tabata maneha E parti ministerio hustisia, mi di ta komprende, hustisia. pero komo I bo no, gabinete, komo no, gabinete. no tin gabinete, no, no papia algu ku no ta eksistí. No splika mi ku tin un prome minister ku ta disidí awe den e demokrasia ku nos tin, den un koalishon, E ta disidí riba ministernan ku ta sigui òrdu di nan lider i nan organisashon polítiko. Ta p'esei reforma elektoral. Mester bin reformanan konstitushonal den nos pais. Bo no ta tin grip riba niun desishon E den e pais sentido aki ei. no tin un prome minister ku ta shèf di tur minister. Na momento ku bo tin un minister no ke hasi kaso, e no ta skucha. E no ta skucha. Ku tin ku buta kamaranan na krusadanan prinsipal. Nos tin ku digitalisá nos mes. Si bo no tin e otro un kuater shen kuerpo polisial, polis, e forsa laboral físiko pa bo buta ifonan awe komo refuerso na lokual tin eksistente, bo tin ku buska teknologia. Anto bo tin ku arma un ka un kamber manera esaki ku ta monitoriá E shen Pero ta un kos masha puntonan normal. mas krusial. Klaro, e ta sosodiendo pa rònt parti di mundu. Awendia ta Awor, si e diskushon ei wòrdu yebá den Raad van Ministers, pero e minister di Hustisia ta antikuá, anto e no ke sigui esei, e e historia ta muri na nan, Awendia señor kualke Gruber. chines ku bo ta drenta tin kamera tur kaminda. Pero pa mi splika bo ku ante e kontribushon ku komo miembro di koalishon den un gobièrnu bo ta duna, pero ta wòrdu ehersé òf implementá, Ya. E ta E muri. pregunta ta paso ta tin plannan cu e autonan di polis, e patruya, super patruya cu nan a. Pero ta claro toch, como bo tin un polis ta core den un Toyota Corolla di cuater cilinder, un punto seis liter tras di un homber. Ku por ta ta den un sirkuito kriminal kaminda e ta gosa di un Mustang 5.0. Si bo a laga algu kla ku por a wòrdu implementá i ku no a sosodé. No, bo tin ku puntra e minister di hustisia i lider polítiko di e partido ku tabata ta hiba e kartera di hustisia si nan a prepará algu. Pasobra ami en todo kaso den un propuesta ante elekshon pa a revisá Lokual tin ku sosodé den vários kartera, inkluyendo esunnan ku nos no tabata tin kòntròl riba dje. Nos a indiká ku e parti di siguridat bo tin ku kuminsá na ekipá, ekipá, polisnan ku lokual nan mester, outo, vest bulletproof, armanan Di di akuerdo ku e bèrdat ku ta nesesidat, sí, ku ta sí, sí. kuadra ku e nesesidat i ku na un dado momento kámaranan digital den shen òf doshen krusadanan prinsipal ku tin na Kòrsou. Señor Schotte, Danki pa e asistencia. Nos a yega na final di nos programa. Mi ta kere cu nos a agota gran parti di e preguntanan cu nos a tin. En todo caso un conversacion basta completo di loke ta e preocupacion no solamente di señor Gerrit Schotte y su partido, pero di e grupo di personanan di nos comunidad cu ta preocupa na e momentonan aki pa loke ta I tumando corda lugar. bon, preocupacion, no conspiracion. Pasobra nos no tin nodi tumba un gobierno. Di e gobierno tin cu cay, e ta cay pa su propio meritonan. Ok. Señornan, di nos banda, un placer. Señor Schotte, un feliz anochi. Danki Danki. pa e asistencia. Na nomber di nos amigonan.